msunu lona eligida ingoma laphakathi wangifunani ngihlangana nalabo khona badesa ngegolo mina uma ubafuni labo phakiswe laba awuqondi ngani umtshetshe bafuni usuzofaka igama lami ungifunani ngampela uqinise ngobuso lungijwayeza ubani wena ngisha wena sahluleki lesi umcimbi ngingekho mina wahlala ungifaka endaweni engingasasisha wahamba ngidesa ngegolo mawuvuka mina labo khona labo baqondi ngani mabafuni ubatshetshe abathandi usuzofaka mina phakathi le ngisha lena ngitwalabo namsumi nasimomo phuma kimi elubende lolu hawu nalethi nje busomqosha ukuthi umkhova khethelele simjwala ugodo ngobuso uyakrima uzodakelwa kimi ngoba ikekeso simomoza uphume kimi siyongidekela sekuzokube nini wena engaphaka igolo wena yini mabafuna ngabaqolo uzobanakholisa ngami ngihamba ngegolo mina ngitshwayeza ubani le ngisha lena naleli gide ngoba engayindawo sushilo ukuqotha ingakhona ngihlale ngishabela phansi